Dr. Rodoljub Živadinović, direktor Doma zdravlja u Aleksincu, koji je pre mesec dana oboleo od virusa korona, uspešno se oporavio i ovih dana očekuje da se iz Beogradske bolnice vrati kući. Ovu lepu vest našem dopisniku iz Aleksinca, Dušanu Stevanoviću, preneo je lično dr. Živadinović, pa da čujemo šta je još poručio u razgovoru sa njim. Direktor Doma zdravlja u Aleksincu, dr. Rodoljub Živadinović, epidemiolog i predsjednik Saveza pčelarskih organizacija Srbije, koji je pre mesec dana oboleo od virusa korone i bio hitno prebačen za Beograd, uspešno je prebrodio sve teškoće i uskoro se vraća kući. Bilo je to paklenih 20 dana borbe za život ili smrt, provedenih na intenzivnoj nezi infektivne klinike u Beogradu. Juče je prebačen na odelenje i za par dana se vraća kući. Pobedio sam i koronu. Bilo je to strašno rvanje. Želim da pohvalim fantastično osoblje infektivne klinike u Beogradu, stručno, vredno i predano, koje mi je spasilo život. Narodu mogu da poručim: slušajte struku i državu i čuvajte se virusa. Opasan je kada je organizam iscrpljen i opterećen. Sada sledi period oporavka, ali to je već nešto drugo. Inače, štab za vanredne situacije za teritoriju opštine Aleksinac doneo je nekoliko odluka koje se odnose na ublažavanje ranije donetih mera u cilju suzbijanja virusa korona. Tako je od danas Aleksinački buvljak počeo sa radom, jer je sve urađeno kako bi se ispoštovale preporučene mere zaštite. Od 4. maja ponovo će biti otvorene stočne pijace u Tešici i Kormanu i one će moći da nastave sa radom u terminima koji su predviđeni kao pijačni dani. Iz Aleksinca za televiziju Laser, Dušan Stevanović.